тургъан адамлагъа барсанг, аш татлы болсун дейсе. Ишлей тургъаннга, ишинг къолай болсун дейсе. Ишлей тургъан, сен аны ишлетип тургъан, бир ташны кётюрюп бара эсе ол, сен андан гитчерек ташны кётюрюрге эсенг да, бойнунгда борчунгду, ол ташчыкъны аядан алып, ол элтген джерге салсанг, олду сени саламынгы багъасы да, ишлемеклигинг да, не зат, адамлыгъынг да олду. А ашай тургъанлагъа уа аш татлы болсун дейсе. Салам бермейсе. Ол сагъатда алайда не ючюн демейсе. Ол а ёрге турургъа керекли. Ёрге туруп, къолларын энгишге иерге керекли. Аны бла ашарыкъгъа силкиннген этерди. А гырджын эм сыйлыды. Мюрзеу сыйлыды. Ол себепден сен ёрге турмазгъа керексе. Олтуруп туралла. Кел, джаным, джууукъ бол, сеннге да аш татлы болсун, къыйырына олтур да, хайда, аша да тебире деп къояса. Орун да бермейсе анга. Сен орун берсенг, ёрге туруп силкиннген этериксе. Къыйырына, хайда, шиндикни ал да, былайчыкъ олтур да къал деп къоялла. Ангыладынг? Ма алайды. Салам, салам ол Аллахны саламыды. Ол себепден хаманда ол салам берирге ашыкъгъан этерикди адам. Кюнде ненча кере берсенг да, аллай бир салам берирге керексе. Саламла ишленмеклигинг белгилиди. Ариу сен кёрюп болмагъан адамынг тюбесе да, сен биринчи салам берип ётсенг, ол сеннге бир да аман уллу дараджа болады. Сен аны бла аууз къарангы ачханынча эсе, ачыкъ джюрегинги билдирген этесе. Ангыладыгъызмы? Сора юйге, сёзден, юйге бир сыйлы къонакъ келди эсе. Энди ма сиз келдигиз, ма меннге келдигиз. Кече къалдыгъыз. Шукур, алхамдулиллах, бурундан келген адетди. Ол кюн мени ийнегим бузоу тапды эсе, не бир къоюм къозу тапды эсе, не эчки-мечки тапды эсе, не байталым тай тапды эсе, ма ол табылгъан затны анга теджеген этесе.